Deviñ 'ra ken e ra. N'eus nemet er mor ne grog ket an tan. Petra fell da homañ? Perak 'ma-hi o tistreiñ? Marfete adarre? Gwell e vo, hein? Degemer mat e ti New Life! New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar beurbadelezh war an douar. Dibabit New Life! Mont a ra? Ya. Soñj 'peus ac'hanon? Géraldine Guichaoua, en traoñ 'm eus klevet e c'hellfen kaout va ene en-dro ha mont war-laez da heul. Reiñ ho ene deoc'h en-dro? Gant piv 'peus klevet an dra-se? Gant ur vaouez. Anavezout a ra ac'hanoc'h. Ur vaouez, hein. Ur vaouez vras ha gwisket kran marteze. Ya, an dra-se eo. E ben arabat dir selaou n'eus forzh piv, hein. Ho ene ho peus gwerzhet evit kavout ar beurbadelezh, ket? Ar beurbadelezh? Ya. Evit adkavout va c'hazig oa ken. Ha padal, O paouez mervel emañ. Ouzhpenn-se, drol en em santan abaoe on diene. Dec'h e oan emgavet e-touesk ur vandennad tud o tañsal La Chenille. Pandeiz, war lein tuchenn kador, e-kreiz ar gwall-tan. Hag eürus e oan. Ha gwelet ho peus penaos on gwisket? Mar plij, roit din va ene en-dro. Oh, ma digare intron Guichaoua, met n'eo ket posupl. Met alato! N'eo ket diaes d'ober. E-barzh emañ ma ene, ket? Ur potailh a zo, kredabl. N'emañ ket an alc'hwez ganeoc'h? Oh, selaouit, n'eo ket posubl! Hag ouzhpenn n'ho peus ket zroet, hag ouzhpenn ba, n'em eus ket zroet kennebeut, neuze ba, allez zou, hein! Oh! Gast ar c'hast! Oh, mais... 3000 boulruon! Peter Last! Oh, c'hwi eo! Ur bern anaon zo tremenet ha diskennet an holl. Hag o kenseurt, pelec'h eo chomet? Ah, Baudouin. Ya. Tapet eo bet gant ur vandennad korriganed brein. Oh, met petra zo c'hoarvezet? Ah, edomp o heuliañ un indig nevez, an Ujen aze. Fin, bon, heuliet 'moamp 'na el lanneier. Ha poent bennak, edomp o kuzhat drek d'ur garreg, taget omp bet gant ar c'horriganed. Bon, amzer 'moa bet da dec'het. Gortozet emañ Pa oan aet er-maez deus va zoull, klasket em boa war-lerc'h Baudouin, 'meus kavet e bistolenn. Setu tout. Mais daou zevezh zo oc'h aet kuit. Ya, ya, en neñvoù oan bet da c'houde, da c'houlenn sikour diganto. Hag aze 'm eus paket va fegement. Hervezo, 'vijemp ket deuet a-benn da gaout an Ankou. Hag e kasont trollet war e lerc'h. Trolled? Degemer mat e ti New Life. New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar peurbadelezh war an douar. Dibabit New Life! Pap, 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 pap. Gortoz. Piv out-te? Hmm? Un tasmant? D'am beta 'maout ket 'barzh va fichennaoueg. Me eo Nathalie Guermeur. Ha mar don chomet war an douar evel tasmant ez eo evit skoazellañ an New Life. Fellout a ra din ez afe gwelloc'h ha buanoc'h en-dro. Peseurt ur gudenn a zo? O selaou 'maon. Da gentañ e rankan lavaret emeur en ur mare estlammus. Pep tra zo posubl adarre hag an dra-se a zo mat-tre evit va aferioù. Me zo heñcherez touristel evit an New Lifers. C'hwezhañ a ran tanioù-gwall. Dont a ra ur bern tud da arvestiñ ha muioc'h-mui a bratikoù a vez ha n'o devez ket o gwalc'h morse. Nemet, hag amañ 'mañ an dalc'h, spontet eo ar c'horriganed gant an tanioù-gwall hag e fell dezho lakaat harz da'm business. Hag evit saveteiñ da visnes eo e teuez da va c'haout? Gwall hardizh out. Traoù all 'm eus d'ober, me. La lakaat an New Life da dreiñ. Met just a-walc'h! An New Life a zo business, ha business eo an New Life. Lakaomp. Ha neuze, petra ginnigez? Evit kreñfaat an New Life eo e ranker c'hwezhañ tanioù-gwall e pep lec'h. Trec'h e vimp div wech. Da gentañ e tec'ho ar c'horriganed ha da eil e vo muioc'h a dud o vervel e-touesk ar re vev. Muioc'h a dud varv o tont da vezañ New Lifers. Setu brasoc'h gounid ganeoc'h. Fin, muioc'h a eneoù er buzzer, quoi. Beuzet e vo bed ar re vev gant an New Life. Ma moaien zo klask. Ah. Marteze gwelet e vo. Da c'hortoz, arabat dit gwerzhañ da ene te. Hmm? Mod all, e teufes da vezañ sot-nay ha ken buan all m'o hemp deoc'h tout. Moniz po marvat. Ha d'ho soñj. Darbet eo bet din gortoz. Hop. Oh.